Miring depan miring. Lurus. Keluarga di kursi biru mana julu? Yang nggak buat di belakang sana aja di depan sana. Tapahud dulu makamang kena. Asa masuk kita tu acara di nama nutup batang di permoding nyamang situa Dr. Andus Polta Tapubolon alani pinasama lamo bona carata tu amang padita lubis. Ya, dia mau kamang Dr. Minang asa masuk meta tu acara ta. Ada orang so masuk kita tu acara ta na madohatan non mewakili ruas nihuria pasahata matu amang situa we purba dungi utusan sian parhalado ima amang situa J Pasaribu songon ima songon nama dohatan non na mewakili ruas dohok parhalado jalalas dung sipulan non madohata sian ruas dohot parhalado upasahata mima partikian tu keluarga laho mangapu di hamakamang Dr. Minang masuk mahita tu acarata tapayu ihu ma hamak kadongan saha porsiaon namar pungudo hita sadarion di bagas joroon paborhaton bakini amata situa Dr. Andus Polta Tapubolon na taha holongion tu inganan par satokinani di bagasan habok ni rohado hita saluhutna lumobi ma keluarga dohok sisol hot na tininggal hon ni dongat taon alani martangyang mahita tutuhata asa tuhata na mga puli sude sisol hot dohok sude akka pinopar na sida asa margogo jalan marbengek ni roha na sida manaon si taono na songgop tu na sida dohok tu huriata di bagasatikion alai tahe dada holan nalaho marhabok ni roha hita nuaing uhuk domadok mauliate tu debata siala saluhut pakobasion ni dongata nong jumolo modingon saleling ngoluna songot tadda pangolionna tu debata di ulaon nong jinalona nunga di patuduhon ibanay marhite akka ulaon di portibion dohot di huria ni Tuhani taingok mahata ni debata na madok ingot hamu ma akka na manguluhok kamu na pabuahon hata ni debata tu hamu ujung ni pardalan nasida ma bereng hamu jala tiru hamu ma haporseon nasida atong songot tada ni holong ni rohata tu sude keluarga dohok tangyang ta tu debata marede mahita se buku de nomor 535 parhitean lau manopo Jesus ki Lord
saat autusi nang pepina dao do pahamateani lam jono do habengani lakak itu ajalhi moloi ugolong-golong sabam sonang rohaki nang marningot akadongan nang jumolo lautusi ay dengan tohap nasida di banua ginjangi namarende donasida rapon masih surgoi. Selanjutnya lah homajah riwayat pelayanan yamang situa Dr. Andus Poltak Tapubolon nahinanon pasata matu amang sekretaris ni Uriata. Barita jujur ngulu doho pakobasion ni amang situa Dr. Andus Poltak Tapubolon di HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan, Jalan Raja Wali nomor 14 Makassar. Goar. Situa Dr. Andus Poltak Tapubolon manang opuni si hoyaduli. Tubuh di huta Aik Bolon Balige 10 Juli 1940 terdiri di hari 10 September 1940 maka tidak kok haporseaon 22 September tahun 1990 mardongasari pedohot neti boru siahaan pada tanggal 3 September 1970 sada di HKBP Aik Bolon Balige poparan anak 3 halak buru 4 halak parumain 2 halak hela 3 halak pahopu 12 halak jadi pungu 23 halak poparan ni amangon. Riwayat par huriaon terdaftar di HKBP Makassar dengan nomor register 170201870062 Majalo Tohonan Situa 12 Mei tahun 1980 Pakobasion di HKBP Makassar sada Paniroi Sekolah Minggu periode 1980 sahat tahun 2004. Ketua Dewan Koinonia tahun 2004 tahun 2008. Tolu Ketua Kategori Lansia tahun 2022 sahat tahun 2024. Pensiun Sian Situa 14 Juli tahun 2010 tolu. Marujungolu di Makassar hari Sabtu 30 Maret tahun 2024. Nungahu pasidung paraloan nadinggani, nungahu paujung parlojoki ramot hubayan haporsiaoni, diri nama dijolukku tupal hatigoran, silehon ni Tuhan paruhuman natigori, diari sogoti tuau, alai dada holan tuau, tu salhut na dotahe akan nama keholongi hapataron nai 2 Timoteus 4 ayat 1 walu. Song nima jujur ngolu dohot pakobasion ni amang situa Dr. Andus Poltak Tapubolon nata hawolongion bahen apul-apul di poparanna saya dipasu-pasu tuhata Yesus Kristus ma aka pakobasion na pinasaha nai jala di apuli mas hita sude akan natina dikonna. Amin.
nuaing hupasahata mima utusan sian ruas ni huria lah hupasahaton hata tu amang situa we purba. Salam. Mau lihat tema di Tuhata, tahilala do toktong sampai sadarion di dukan itu hatta hita. Nak petutu pas di tongat-tongat ta bereng-bereng pakai ni amang seniorku manang guruku sebagai perhalado. Na sebagai sada contoh uhilala di pengulana saliling di Hasituan. Sangat salut memereng amangon. Sian dung diju tu hatta amangon nungatuk macai gudang nian di pasahatakan nama kaholong yamu. Hata apul-apul dohot hata nanang singotong muna. Ido dak pola gejang bedohonokku tuhamu keluarga secara khusus inang margugu mainang omma keputusan terbaik siak tuhata nunga denggan nunga sudi ibaik kamu usaha alai omma keputusan yang terbaik siak tuhata untuk tu amangon saya di paso-paso tuhata mahamu saluhu na keluarga di pargugui dia kapangidua muna terlumu bitu anakon manang tuburu muna saya dapat tamu mai dia katangyang niak ka salhuna nama kaholongi hamu jadi imen narohaku sabar mainang margugu mainang saya tuhata ma nama dongani jalama maso-maso hamu ima songon hata siak kami utusan ni ruas ni huriata sekaligus au sebagai lansia namang gatihon amangon untuk periode sonari sebagai ketua lansia. Jadi ima amang inang secara khusus dinang margugu mainang. Saya sehat mainang di paso-paso tuhat tama saluhu na keluarga songon lima hata sian hami. Selanjutnya na mewakili utusan sian parhalado pasatam itu amang situa J Pasaribu. Shalom. Parjulu tapasahat hamuliatun nirohata tutuhata ala dilihat do tuhita partikian mulai sama nyari dina patupan di keluarga acara adat di partua ni na tua-tua na taholongi atas nama Parhalado HKBP Makassar mengucapkan turut belasungkawa dohonon nami do molo amang situa doktorandus peta pubolon songon tirua dihami Parhalado alana sempak dope hami rak marhalado adorak so petsiu dope amangon di huriata na berjolo songon paniroi ni guru sekolah minggu dungi muse masuk ma tu jabatan Dewan Koinonia baru di masa-masa akhir ni ngolunya mangon na parpudi songon ketua lansia molo tapahut-hut sia sude akan nama doko kata siti ruo jala naburjudo amang nataha holongyon di bahini ima tona nami tu keluarga asa hutuk kamu songod dia parniulani damangod ditiki di ngoluna adong dohata ni na tua-tua madok hinauli ni jol mainna bineres ya pardok pahanna alai hinaulin na nang jumolo binerek sianak kana tininggal honna
isi mana tininggal honai ima hamuak kapoparanna. Di bahini terlumubi manang tuinang margogo mainang saya tumi butarapul suaksongi nang keluarga tumi butok tok tarapul jala tung manang tunga diga pe nang mulak tutano parserahani tuak keng anammu tok tong ma tuhatan madongane idok rohanami nian adorak somulak kamu tu tano parserakanmu jolo patupon huria manian pangapulion imara nabui pasaton nami margogo ma keluarga tuhat tamano masuk-masuk horas ma. Nuaing ko pasahatami matu keluarga laho mangapu. Jumulu matalok mauliate tu amatta na martuari bata ala toktong do tutu diringiri kita sian arena salpui sahatu hari sedarion terlumobi matutu dinama muka ulo tahita mulai na sugutan sahatu botarion dilo tuhat tadi hita tirun nyari tama dohono tutu mauliate syok songoni do nang tuhamuna amat ta pendeta songoni nang sitwa nami toktong do honon nami mauliate tuhamuna di siala halu jamuna kuboto hami lulu jero hamu tutu alai holong muna idui mauliate ma anggiam matutu di pergugoi Tuhan ditabaya kagajangi umur di hamuna perhaladu nami ditabaya ka sinadongan suak songoni nang hahipason hami mandok mauliate san keluarga besar Tapubolon songoni majo hatasian hami sayang giap ma ditabay Tuhan di hamu kaparwino Tuhan tuak katik kinamangi hudope mauliate ma. Taudu tibang museng acarata maredde hita siap buku di nomor 334 ayat sada. Asajol maikon mate ikon magosi marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Ahu dohay heon dohot hanguluan ni na Tuhan Yesus, na manguluduganup na porsea diyaw atik pemate ibana, jala dang mate be ibana rodi sa liling ni liling na amin matang yang mahita. Ali Tuhan debata namin na di banua gidyang, nung adilehon ho anak mo Tuhan Jesus Kristus to hamatian ala ni dosa nami, jala di Pangulo hodo ibana, asa dapotan hati goran dohot hanguluan hami, asima roham di hami, saya ajari jala apuli mahami aso nang madili hami, ala naung di johodongan namion, patugu mahaporsyaw nami, jala pabengit marohan nami makirim di hanguluan sugut,
asa unang mga dungi hami songon si pelebegu na somar pakiriboni. Sa itaiti maroha nami toho ay hodo si pangapul, jala hodo haposan nami na marsigatong tu hodo hami sahat rodi hasusuda ni bohal nami. Amin. Dihamuna salut keluarga talumubi ma di keluarga Tapubulun. Lausoni nang keluarga Siahaan. Terkhusus ma tu inang boru Siahaan dohot ia nakon ni amang situa Dr. Andus Poltak Tapubulunon. Kupilit dosian hata ni debata di nalahu papor haton ibana tu inganan parsatok kinani sian Rom walu ayat 10 dohot 20 sada. Sonon madido disi. Hurajumi akasi taonon di hasianganon hira naswadong do martibakon hasangapon si papataron tu hita sugut. Ay malungun do nasa natinopai pai maimahon tikina. Asa dipapatar akka anak ni debata. Ay tu habusukod do dipatuduk natinopai. Dada sian lomona tung binahen ni napatuduk kotsado. Uhut makirim. Paduaon naman nang natinopay siyan pangadupan hamagoan. Saha tuhanguluan hasangapon nadiaka anak ni debata. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia Roma 8 ayat 8 sampai 21. Sebab aku yakin bahwa penderitaan zaman sekarang ini tidak dapat dibandingkan dengan kemuliaan yang akan dinyatakan kepada kita. Sebab dengan sangat rindu seluruh makhluk menantikan saat anak-anak Allah dinyatakan. Karena seluruh makhluk telah ditaklukkan kepada kesia-siaan bukan oleh kehendaknya sendiri, tetapi oleh kehendak Dia yang telah menaklukkannya. Tetapi dalam pengharapan, karena makhluk itu sendiri juga akan dimerdekakan dari perbudakan kebinasaan dan masuk ke dalam kemerdekaan kemuliaan anak-anak Allah. Demikian firman Tuhan. Macayarga hamatean ni nahinaholongan ni Kristus. Allah hamatean tangadong nabui mengelakkan alai adong berbeda-beda nilai kematian ini sendiri. Nilai kematian tergantung di dia, jala songo dia, jala wahadu pemaknaan kematian ini sendiri di bagasan ngulu ni sasalak jolma manang dinamang akhiri nguluna di tonga-tonga ni pertibion. Molo nagino barhon ni Apostol Paulus ada kematian yang sia-sia. Alai kematian yang berharga ima molo marujung di bagasa Tuhani jala di bagasa pakirimon dohot ibana pemilik dohot ibana parnapuna dihasangapon manang kemuliaan Allah. Ido na marga di tonga-tonga ni ngulu ni jolma tarlumubi ma dinamangahiri pertandingan na ibana siya tonga-tonga ni pertibio. Asa ido na ta aporsyai dia mang Tapubulunon. Kematiannya bukan kematian yang sia-sia. Justru kematian yang sangat berharga ala tahaporsyai do nunga di jakot tuhata ibana di bagasan harajonna marhite naung jumulu di sesa nasa dosana jala radi ibana pasaton nasa nguluna. Dohot pardalanan ni nguluna di tonga-tonga ni pertibio. Tutu ikut dohonot tado dasorna o jahanna manang dasar asa kematian yang berharga ala naung ditobus Kristus ido perjodoh. Alai berlanjut doi tu proses perlakuan perbuatan tindak tanduk selama hidup di bagasan penguluna ay di dogma ay mangihut matu ibana na diulanai. Sangat berharga kematian orang yang dikasihi Kristus. Jala ido ben nagabe setadok
apalagi konsep ni hak Kristenota marulupulo pita molo marujung ngulu karena kematian adalah untung. Laba do hamatian molo sian hapor siau. Molo borhat kita siap pemahaman taringo tu pangatur ni debata di perbedalanan ni ngulu. Alani kematian ni disido terbukti manang disido gabita calo janji pada ni debata di bagasan perdalanan ni nguluta berakhir hita siya tonga-tonga ni pertibion masuk kita tunai baru ima Tuhan uluan na pinarade ni Tuhan jalalaos dihamatian na songonodo tahilala songo dia debata berperan di bagasan ngulu ni jolma anggo halak na somakilala debata berperan di bagasan nguluna dia tong doha matiani ina ma ujung ni salhutna ido benna say tadok una mangaguhi be akan aporsiyay song panganggu ni sipilibigu lapatan na dangadong keputus asaan dangadong putus asa dia kajolma na tininggalhon niya ni haulungan na molo marujung ngulu ala di bagasan na song natadok nakin di sido gabe adong tahilala para ramotion dot basa-basa asinirohan ni debata tajalo di bagasan ngulu. Ala basa-basa ni debata di ngulu ni jolma dakolan kelahiran. Memang bersurak-surak waktu kelahiran, tetapi itu adalah duniawi. Alai dinamati pesongonon, ikut bersurak-surak dosa sitong bersorak-sorai karena dia telah memasuki pintu sorga, memasuki sorga yang Tuhan sediakan bagi dia. Itu bidana pemahaman duniawi dengan pemahaman teologis mana pemahaman surgawi marhite na menilai memaknai kematian na tahaulongi manang aka na tahilala solhot tu dirita jala lausian hamamate ni jolma songon amang situa tapu bolonon disido tahilala hina argani jajini debata di tonga-tonga ni jolma na di pertibion. Molo di loas debata hita mangolu, totu di loas doa dong tiki untuk marujung ngolu, jala di sido gabe tahilala. Marparbue akan ataula song nani ula ni amangon saliling di mana mangula song parhalado di tonga-tonga ni huria. Takuboto inang 25 tahun mamang mangula di huria ti. 25 tahun mulai tahun 2000 lalu saat tahun 2010 tolu. Ngatung macegejang partikian na dipakai mangon manguko basi di tonga-tonga ni huria. Terlepas yang jabatan-jabatan di gerejawi. Alai luar biasa naung dipelihut dirina. Di bagasan harajaun ni debata. Mangula ulau lomoni rohani debata. Itu sangat berharga. Lau mamereng jaminan kematian ini. Lau meraih tu kehidupan yang kekal. Jala idora naneng paborhaton amangok kita terlumubi mainang sa margugo tujuluan nyari. Holani do Jakarta margugo hita molo ditinggal hon na songonon na taholongi maninggal hok kita dileho pos ni roha dang lilu hita. Nang pe iko olo do tangis di sihabunian bahkan di sihapataran olo do tangis alai ikon tutudi patuduhon gugu na siya debata mangurupi hita pabua taboto dang na mati buti dang na mago buti alai nalau masuk do tu harajaw ni debata jala na arga do hamamate niya ka na hinaholongan ni debata di tonga-tonga ni pernguluan niya ka na porsea ima mga lehon tugar-tugar apul-apul do disudi keluarga na tininggal don niya mangon terlumubi ma disudi akayan nakon na. Kami dari gereja kami Makassar mengharapkan anak-anak amang ini juga ada yang menjadi generasi penerus untuk melayani di tengah-tengah gereja dimanapun mereka berada. Itu keyakinan kami. So nanduknya ke amata nakin siam situa saya tarida perbuin ini nulian yang bangun sianak kahamu peparanna tujuluan nyari.
tadi dia mai molo hamu songon nani hirim ni amangon nani persita ni amangon na setotong di hari koton diar kau kamu melayani makubasi mangula di tonga-tonga ni hurian itu hatta masu salut keluarga tu hatta mangaleho nahan rikot di tonga-tonga ni ngulumuna di panading ni amang na taolong yon. Amin martang yang mahita. Mauliate do pasaton nami Tuhan ala diuka podo hapursiaon nami di bagasan tikion di natongo marujung ngulu ama na holongi hami naposom amang situa do Torandus Poltak tapu bolon marhiti hatam na kubigi hami babua hamaten ya kana porsea maciar kado dia do pam jala gabilaba dui di hami ala dohot tami pernapuna di ngulu na saliling nililing na dang sia-sia ngulu nami dang sia-sia hamatean nami alai ala naong ditobuso jala di hokopo hami jala di loso hami mangula ulaun ho Bartolomoni roham di sido gabi berharga hami dia do pamu tarlungobi ma amanami dia dopan nami di tikion hodo nama jauh jala nama milit ibana maka porsiai ho hodo nama jauh jala nama milit ibana marhubas di tonga-tonga ni huriam pola lebih hurang 25 tahun di huriam HKBP Makassaron sianido hami madok mauliat itu ho Tuhan paso-pasomo ma akan ang hinubasan marperbuei di tonga-tonga ni huriam dohot disediakan na hinubasan tarlungobi dia ka ianakonna ng koparana pahupuna asa gabitarida aha natinonahon nanyajarhon napinudahon niya mangon adorang dinguluna tuak kayanakonna paso-paso makayanakon na mangula ulaw na dia kainganan na maragami sa totong lehonomu dinesida hay pason do las ni roha losoni nang dia kapahupuna asa lehonom habisuhon lam tumajuna jala lam tuulina masa depan nasida tutikin nanengro alai tarlumobi maina nami inang borusiahan nunga dipenuhi janji ikon nasinirang ni hamatean ma iman waing sedarion dania dupan alai ima hina argani akana porsea nang pemarsirang totong do di bagasan madok mauliate itu ho ala didengkan di basam na mangurupi madongani majagay na sida sa liling parsaripion na di tonga-tonga ni pertibion atong sa urupi pargugoy ina nami pataw ina nami totong warlas ni roha tujuluan nyari jala gabi ho madongan na ho matotong paro dingodingan ina nami sa liling nguluna dope di lehoko di tonga-tonga ni hasyanganon satu kinari Tuhan ng pataron nami bakin yaman nami yung tunganan persatu kinani ho matutong na madongani ho man mga ramoti jala ho na pataruhon sa tunganan persatu kinani jala tulus sude ulaon songon tulus ni ulaon naghupatu pahami di ulaon paradaton sadarion di ingananon atong mulati ma di persatu nami jala matangiang nami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangia kami diho. Amin. Dihamuak kamanamina nami molo melayat molo mamerek kita idorohan nami nahatop naima ala partikian jadi sianon manon masuk harwar sianon ala ibu maju di pature kadongan nyon dato mamang kamang dangar pola masih jalan jo jala tak pola dong pola di jama bakken yamangi hola tabering terakhir geser dulu deh biar bisa lewat nanti deh sianom mahita masuk tabereng sianom maharuar buti boy masuk sianan puhut mare dehita sian bukwede 350 ayat sada sian nakadong paralado maparjula sa terbo di hutunan nomor keliling buti 350 ayat sada seterusnya
Di surga hasonangani inganana dumenggani tusirap don mulia asarap do Yesusam tutu godang dope ado marni godang ditano saitos tasak kunamai laman dapot ton surgoi Uganda gobe ausiani ati insururohaki Mando tua naolong ruhian Yesusa napor sunang na bernipe masod di surgoi masuk nasaje abe parmiyanan tanah silakan keluarga, silakan Pasama tu keluarga. yang terakhir kali, tapi jangan lama lagi Bang Inang ya. Lahina di surgoi tibu maro mangalapo Yesus musi pangolo Doto hamidi. Serasa udah bisa Mang, mundur lah Mang Inang, mundur biar kita tutup. Di lambung ni tuhatai pada rasma totong lakam nai sonang hotu banua Dia menasak ulun keluarga serta pasahat tupang ramotin di debata martangi yang mahmud di bagasan roh Nabi. Saya diramoti Tuhan debata maho dinalau ruar dot lau bongot olat nyon rodi saliling nililingna. Amin.
Marede hita sian nomor 375. Hupangi dohami tu keluarga asa di patorang kamu songor rute perdalanata. Jadi di hita nomor holong ni rohan non neng berangkat tu dian adang perubahan rute ngakoordinasi udah patwal atau provider. Jadi si anonan belok kiri mahita tu jalan penghibur, si jalan penghibur masuk matu jalan Ahmad Yani, jalan Ahmad Yani lampu merah langsung masuk usengan tu jalan M Yusuf lanjut matu jalan Urip Sumoharjo, sian jalan Urip Sumoharjo belok kanan manon tu jalan Dokter Lemena. Jadi informasion sian patwal jalan dong dengan nasida di sipai mahon di aka daerah-daerah yang tertentu macet asal boleh kita dibantu kelancaran berkendaraan. Mulai tema upasat kami Horas. Ya, Marede mahita. Marede hita sian nomor 375 ayat 1 seterusnya laos di buon maya. Lo asal salam tu Yesusku tu nadam ay malungun dorohaku mandapoton di bataku asa di lambungna asa di lambungna Yesus ki sondangi si torusi omuni o andigan rotikiku asabor hatmatondiku lau marnida boimi lau marnida